Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Danang Ilham Fatih dari kelas 11 IPA 1. Saya Ahmad Farid Jainuddin dari 11 IPA 1. Kami dari SMA Negeri Mojoagung akan membuat video reportase sejarah, yaitu peninggalan Belanda yang berlokasi di alun-alun Jombang. yang biasa disebut oleh warga sini yaitu sirine peninggalan Belanda yang biasanya disebut suling. Bangunan ini bernama Sirine Tua, berada di lokasi alun-alun Jombang. Bangunan ini memiliki tinggi sekitar 6 meter. Ketinggian ini diukur menurut kerangka besinya. Di bawah menara suling tersebut ada sebuah gardu kecil. Ukurannya sempit, hanya kurang lebih 2 x 2 meter. Di gardu tersebut terdapat instalasi jaringan listrik sebagai sumber tenaga sirine. Saat zaman Belanda, sirine digunakan tentara dan penanda bekerja. Pada zamannya, bunyi sirine dipakai penanda masuk kerja dan pulang kerja, hingga panggilan apel untuk tentara. Bangunan ini peninggalan Belanda, umurnya sudah 100 tahun lebih. Bangunan ini juga dipakai sampai pemerintahan Jepang. Setelah Indonesia merdeka, sirine itu digunakan untuk penanda berbuka puasa dan imsak, sedangkan pada hari-hari biasa tidak dibunyikan. Sirine hanya dibunyikan setahun sekali, yaitu pada bulan Ramadan. Sayangnya, minim pengawasan, bangunan ini sering jadi korban tangan-tangan jahil.